agus go gáardachas lib agus speisialta an domtas ionach sin áil agus caiimiide éire Stephen Rayner cabhrú linne argúid Oireachtas i scríomh nuair tá muide géirí airgid ó Oras na Gaeilge agus institútaí stát eile. Gur mágad ríiste airalt agus gan buchas le airalt agus le coiste Oireachtas Gaeilge Cheanada is up an obair ionach atá déanta agah. Is mis Ray Bassett, Tom ambassador na Éirinn go Canada agus tá an seo Kingston chun takeíoch go chuirta Cumann Gaelach Kingston go mór mar tá an tarna Oireachtas ar siúil seo agus tá míad anna bráúil na nGael Canada go bhfuil an Oireachtas a tharla a tarlú an seo. Bhí mé cappa mar uireachtáin an Oireachtas an seachtain seo. Se bhí mé an bráúil as. Bhí mé an nervhise gur fad. Bhí mé ag crit. Tá sé níos fearr an bliain seo. Tá gach rud in ord. The whole point in going was to support. You know, my Irish isn't fabulous, but that doesn't mean that I can't do my part to promote and support the Irish language. It was actually very exhilarating. It was nerve-wracking because I've never been judged before. I've always just danced, in front of your friends at the ceol, but I've only danced in front of public about 3 times. So, but to have the judges from Ireland and everything on your first it was very nerve-wracking, but it's like, yes, I can do this, and just, after all the years practicing and everything, and it was just, because it's like an expression of yourself, like you're dancing, interpreting the music and everything, so. But it was a lot of practice, and I thought, yeah, I can do this. Well, Camerag main go persanta ceapma tá sé aisteach an córas an Gaeltachta eáil mó Glór Cheanada ach agus go háid canál níos in éon príomháid tá sé canál mufuoin tua mar dúirt dearg mu amach níos agus le bheith chunda na mí ar bhealach na garantí móras rudaí. Ach tá sé a hála go muid an seo tá sé ionintach agus is áit ionintach é agus tá sé go hálainn agus tá súm go néidir go máiles. Deir mé níos fearr aniuh ná deir mé aon ámáile ag casa Gaeltacht Cheanada. Bhí níos mó misní am ná bhí ag cummarta seile is tá beidir go beagán níos mó cleachta agam tá teachtain seile chéad bliana. So tá teachtasteach ar gomórtas agus ina dúiseanna agus beidir go raibh beagán níos fearr aniuh ná bhí me na huidantaí eile raibh seo. sé mar chéad taras an seo ar Gaeltacht Cheanada. Tháinig tá an seo le cúpla lá agus bhí am ionintach agan in neamh bhí me tuas an Gaeltacht agus sin mar chéad taras an sin. Bhí sé duchreitin ar ire an méid eibrithe siúil an seo agus na méid grúpaí atá páirteach san Gaeilge an seo agus na iarachtaí atá siúil acu. Well, bhín chola Oireachtas difriúil. Bhí an chéad Oireachtas níor nach raibh aige Oireachtas Gaeilge Cheanada chéad bliain óin agus chola me go leor fí agus chonig me go leor dó YouTube agus an Éirinn agus bhí ormtíocht an bblion dar gan. Agus ní raibh sé mar chéile, ní raibh sé mar chonig me ach bhí sé pléisiúra chonig mit óran agus damhsa agus scéalta agus lúbíní agus aglah berta. Tá sár op ar gáhéanna tá caiidán cinnte méadú atá caiidán a gáil suas chola bblion tá caiidán na fáú bliana in bliana. Tá ceol céanna ach tá ceol agaí agus tá Gaeilge bhín á labhart go leor agaí chu sé altocht ar chilín ach bhí an tólas bhíon an taithí aganne ó nara agus ní chu sé aon iontas arm go raibh leor an seo inniu a láir Gaeilge a bháinna. Agus mollah siad agus maise agus tasú le go bheith muid bhíist an tamseoíist le chuna dé. Tá teachreacht agam le seolú dó Gael Cheanada go bhfuil cuid den Oireacht an seo ag Oireachtas Gaeilge Cheanada beidir cap siad nach meic le fáil a riú. Tá céalaí ar siúlanis ag an Oireachtas agus bhí brisiúán agus le linn an tás bhí siamsaíocht an
a leithid duine mar Maddie Jo Hamish, Maureen Cage, Michal Newell, Laura Sunny Colm Larry, Ray McManus, na mór duine atá istigh I Gaeltacht na Gaeilge in Éirinn. Tá siad in seo an síolta a chur agus arnaíocht a chuirt arráistún. So, the Gaelchanada, bígí linn tá rud ag an sanúil le taircinn seagan in seo.